Ытыктабыллаах Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии оҕолоро, күндү нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии администрациятын, общественноһын уонна депутаттарын ааттарыттан Улуу Кыайыы 75 сылын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүллээн. Биһиги дойдубут бары олохтоохторугар ыам ыйын тоҕус күнэ дириҥ өйдөбүллээх ытык күн буолар. Бу күн биһи аан дойдуну фашизмтан босхолообут кыайыылаах көлүөнэҕэ дириҥ махталбытын биллэрэбит, кинилэргэ булгуруйбат санааларын уонна Ийэ дойдулара тапталларын иһин сүгүрүйэбит. Уоттаах кыргыһыыларга, хаан тохтуулаах киирсиилэргэ биһиги биир дойдулаахтарбыт хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Ийэ сири өстөөхтөн босхолуур туһугар сырдык тыыннарын толук биэрбиттэрэ. Фронтан тэйиччи ыраах тыылга нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ килбиэннээх үлэтинэн кыайыыны уһансыбыта. Оччотооҕу көлүөнэ бары биир киһи курдук турунан сэрии кэннинээҕи ыарахаттары санныга сүгэн эйэлээх олоҕу туппута. Бу сааскы бырааһынньык эһиги инникигэ эрэлгитин эптин, дьоллоох уонна этэҥҥэ буолууну аҕаллын, биһигини барыбытын Оҕолоргутун уонна сиэннэргитин үөрдэ-көтүтэ, уһуннук дьоллоохтук олорун. Удьуоргут дьоһуннук салҕаннын, эйэлээх олоҕу утумнаатын. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Эдэр ыччат умнуман, аҕа көлүөнэ толорбут ытык иэһин, үйэттэн үйэҕэ өрө тутан сүрэхпитигэр хатыаҕыҥ. Кинилэр өрүү биһиэхэ тыыннаахтар, инники сирдьит буолаллар. Аҕа дойду көмүскэлин уоттаах сиритигэр охтубут буойуттары уһун үйэлэргэ кэриэстиэҕиҥ, кутурҕан мүнүүтэтигэр чуумпуран ылыаҕын. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. Быйыл 2020 сыл Россияҕа Албан аат уонна Кириэстэбил Саха сиригэр Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу, Нам улууһугар ытык өйдөбүл уонна көлүөнэлэр утумнарын сылларынан биллэриллибитэ. Аҕа дойдубут киэн туттар кининэн, албан аатырбыт саха халлаатынан, кини хоодуот хорсун сырыытынан, кэпсээҥҥэ киирбит бэргэн ытыытынан. Дьоллоох көҥүл дойдубутун көмүскэһэ, тохтубут хааммытын өстөөхтөн иэстэһэ, кыһыннаах кыраайтан кини кэлбитэ, кыргыһыы уотугар хорсуннук киирбитэ. Ийэ дойдубутугар иэһин толорбут, эр хорсун санаалаах саллаат доҕорбут, килбиэн кыайыыта умнуллуо суоҕа, кэнчээри ыччакка кэпсэл буолуоҕа. Бу улуу өрөгөйдөөх күн ахтан-санаан ааһыах сэрии кэминээҕи ыар сыллары, тыыл ыарахан үлэтин, сэрии тулаайах оҕотун хараҕын уутун, ол оҕолор оонньооботох оҕо саастарын, уоттаах сэрии ыар тыына хара былыт буолан саппыт күннэрин өйдөбүнньүк оҥостон өрүү өйдүү сылдьар ытык иэстээхпит. Биһи нэһилиэктэн 303 киһи ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Онтон 180 киһи кыргыһыы толоонугар геройдуу охтубуттара. Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын биһи көлүөнэ умнар бырааппыт суох. Бу 1418 хонук устата барбыт уот сэрии көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдиллэн умнуллуо, умуллуо суохтаах. Ийэ дойдубут туһугар саха халлааттара бэриниилээхтик өстөөҕү утары кыргыспыттарын, ону туоһулуур бастакы, иккис, үһүс степеннээх Слава орденнара, За отвагу мэтээллэрэ, Кыһыл Сулус орденнара. Биһиги ытыктыыр, убаастыыр ветераннарбытыгар, эр хорсун санаалаах саллаат доҕотторбутугар, кыргыһыы хонуутугар охтубут буойуттарбытыгар үйэ саас тухары албан аат, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр тыыннарын толук уурбут хорсун буойуттары, этэҥҥэ тыыннаах эргиллэн кэлэн, эйэлээх олоҕу тутуспут саха ньургун уолаттарын, үлэ уонна тыыл фронугар хаалан Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн чугаһатыспыт, бэйэни харыстаммат ыарахан үлэни толорон, тыыннаах хаалыы уһулуччулаах холобурун көрдөрбүт ытык дьоннорбут оҥорбут хорсун быһыылара кэлэр көлүөнэҕэ сырдык өйдөбүл буолан, үйэ саас тухары киэҥ туттуунан күндүтүк ааттаныахтара. Эҕэрдэ буоллун хорсун хоодуот сэрии уонна тыыл ветераннарыгар! Эдэр ыччат умнуман, аҕа көлүөнэ толорбут ытык иэһин үйэттэн үйэҕэ өрө тутан сүрэхпитигэр хатыаҕыҥ. Кинилэр өрүү биһиэхэ тыыннаахтар, инники сирдьит буолаллар. Биһиги бары киэн туттабыт Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии фроннарыгар хорсуннук сэриилэспит биир дойдулаах буойуннарбытынан. Кинилэр сырдык ыралара туолбутуттан биһиги үөрэбит. Хаһан да хара былыт бүрүйбэтин, күөх халлааммыт өрүү ыраас, сырдык буоллун, суох буоллун сэрии, баар буоллун ил-эйэ.